Alors, l'un de nos transferts, on continue à faire l'entretien, Papi Sissé avec vous. Tout d'abord, on va prendre ses sentiments d'être ici. Après, il va demander les questions. Oui, tout d'abord, je vais dire bonjour à tout le monde et je content d'être là. Parce que, voilà, Fenerbahce, c'est un club qui ne se refuse pas. Je veux juste dire que je suis content et fier d'être parmi eux. Evet öncelikle hepinize merhaba. Ee, tabii ki Fenerbahçe e, reddedilemeyecek kadar büyük bir kulüp. Öncelikle böyle başlayayım. Ve burada olduğum için oldukça mutlu ve gururluyum. Evet buyurun. Mert Bey. d'abord, bon chance à toi. Comment ça le de transfert est Tu également marqué but contre Bachet dans les deux matchs. Le défensement et également sur le, le nouveau, nouvelle équipe. Qu'est-ce que tu peux dire Ouais, le, le transfert ça s'est passé euh, super bien. J'ai discuté avec euh, le staff et euh, c'est vrai que il y avait d'autres propositions, mais euh, moi le choix que j'ai fait c'est Bachet. Aujourd'hui, Alhamdulillah, je suis là, donc euh, je suis content. Comme j'ai dit, je suis content d'être là.

benim için Fenerbahçe'yi tercih etmek daha önemliydi. Bu açıdan benim için kolay oldu bu tercih ve çok şükür ki buradayım. Fenerbahçe'nin bir futbolcusuyum. Defansif kanımla konuşacak olursak da tabii ki takımın şu anki durumu gayet iyi ee, ve sahip olduğumuz oyuncular takım içerisindeki oyuncular gerçekten sıra dışı oyuncular. Ee, biz de hep beraber en iyisini sergilemek adına elimizden geleni yapacağız ve hedefimize ulaşmaya çalışacağız. Bravo. <laughs> şey ee, Harmoni Après avoir fini ton contrat avec, avec Alania, ton contrat était à, à toi. Quand tu as parlé le premier moment mm -hmm. avec De et avec qui tu as, as fait la connexion, de Defense Oui, comme, comme il a dit, mon contrat, depuis que c'est fini avec Alania, euh, je suis retourné en, en Angleterre près de ma famille. Donc, euh, je commençais à discuter avec euh, le coach Emre. Donc à partir de là, la connexion et le feeling, ça s'est bien passé. Et euh, voilà, donc euh, si, euh, si tu, tu, tu te réveilles un beau matin, on te parle de Fenerbahce, donc euh, c'est quelque chose que tu te dis euh, oui, parce que c'est un grand club et euh, c'est un club qui a, qui a plein d'objectifs et euh, voilà, le challenge ça m'a tenté et euh, qui fait qu'aujourd'hui je suis là. Evet söylemiş olduğunuz gibi sözleşmem kontratım elimdeydi. Sonrasında İngiltere'ye gittim ve ailemle zaman geçirdim. Teknik direktörümüz Erol Bulut ve Emre Belezoğlu ile bir konuşmam oldu. Onlarla iletişime geçtim ve bu konuşma, bu iletişim gayet olumlu bir şekilde sonuçlandı benim adıma. Tabii ki Fenerbahçe çok büyük bir kulüp ve sahip olduğu hedefler benim ilgimi çekti. Öğrendikten sonra tabii ki Fenerbahçe'nin hedeflerini tartışmaya gerek yok. Dolayısıyla da bu konuşmaların son Nujunda, Bouba, Sisdale, Béravel. Bienvenue à Fenarbache. L'année dernière, pour être le buteur, qui était également avec une grande prestation, qui était également inévitable, qui était très important pour Alain sport il y a également ce matin à demi les attaquants à Fenarbache. Comment tu trouves cette compétition, compétition? Bien. bien Moi j'aime bien. J'aime bien quand il, le, quand il y a la compétition. Moi, j'aime bien parce que sans ça, on ne peut, peut pas évoluer et euh, on, va, on, peut, on peut se laisser aller. Donc, s'il y a une concurrence qui est, qui est derrière, une concurrence qui est saine, donc, ça nous pousse à travailler et ça, c'est le bien de l'équipe. Donc, euh, le bien de nos coéquipiers aussi. Parce que quand tu es attaquant, tu as eu ta chance. Donc, euh, quand on te le donne, il faut l'exploiter. Donc, moi, je suis quelqu'un de compétitif. Et ee, ça me fait pas peur. Donc ee, on va essayer de travailler ensemble. Même pas essayer, on va travailler ensemble et ee, essayer de faire chose pour le que ce poule clé parce qu'on est là pour finir la vache. Evet, eee benim açımdan böyle bir rekabetin olması <coughs> pardon, böyle bir rekabetin olması memnuniyet verici. Çünkü ben rekabeti seven bir oyuncuyum ve gelişmek adına da bu rekabetin olması gerektiğine inanan bir oyuncuyum. Zaten eğer rekabet varsa ortada bu sizi çalışmaya, daha çok çalışmaya itecek bir unsur olacaktır. Ee, takımın iyiliği için de aynı şekilde bu rekabetin olması bana göre olumlu. Ee, eğer forvetseniz zaten bu rekabet duygusunun yüksek olması gerekiyor sizde. Ama benim kendi açımdan bir korkum yok, bir endişem yok. Beraber çalışmayı deneyeceğiz hep birlikte. Aslında çalışmayı denemeyeceğiz, beraber çalışacağız, beraber bir şeyleri başarmaya çalışacağız. Ee, Fenerbahçe'nin işini de bu anlamda kolaylaştıracağız inşallah. Buyur. Est-ce que tu es le plus grand buteur de la division Parce que l'année dernière, tu étais deuxième. Et comment est-ce en harmonie avec Aérobrou Parce que tu as déjà travaillé avec lui Oui, tout d'abord, d'être le meilleur buteur, du, comme il l'a dit. Donc, moi, je suis un attaquant. Je suis un attaquant et euh, je suis toujours positif. Et je crois à mon travail. Et euh, je crois aussi à mes coéquipiers qui sont, qui sont derrière moi, qui me font des passes. On va travailler ensemble. Mon objectif, c'est Fenabarché. Donc, ce n'est pas, pas la le priorité. La le priorité, c'est Fenabarché. On va travailler pour le club et euh, essayer de, de se battre pour le club, pour le maillot du club et mouiller tous les, tous les matchs qu'on qu qu a l'opportunité de jouer. Donc, euh, après, on verra. Dans le, ça, peut, ça peut arriver. Que, voilà, c'est marquer des buts parce qu'on est là pour ça aussi. Donc, euh, l'objectif, il est là. Neden pas de le tenter? Pourquoi pas? Parce que je suis un attaquant. Donc c'est l'objectif uh, Evet, ben bir forvet oyuncusuyum ve her zaman pozitif kalmaya çalışıyorum bu durumda ve çalışmalarıma, e, yaptığım göstermiş olduğum eforlara inanan birisiyim. E, tabii ki de takımım için çalışmak için, takım adına çalışmak için buradayım ve tabii ki ortada bir hedef var. Ve hedef tabii ki Fenerbahçe'nin hedefi ve öncelik daima kişiden ziyade Fenerbahçe'nin hedefleridir. Fenerbahçe'nin gerçekleştirecek veridir. Tabii ki oynama şansımız fırsatımız olacağız. Hep birlikte göreceğiz süreci. Ben de burada olmamın sebebi ki sebebi tabii ki de gol atmak. Bir forvet oyuncusu olarak hedef belli, hedef ortada neden olmasın? Ama söylemiş olduğum gibi öncelik hedef olarak Fenerbahçe'nin hedefi biz de bu yüzden buradayız. Taner Report. Tu t'avais déjà dit qui ne s'excite pas de jouer à Fenerbahçe. Alors, jouer dans des équipes est très important. Mais tu, tu seras également dans les équipes qui jouera pour les gagner le titre. et C'est à la fin de ton carrière. Comment tu ressens Est-ce que tu es fier de toi sur cela Est-ce que tu, tu avais dit que tu étais excité Comment est tes sentiments maintenant de venir à Fenerbahçe Fier de moi, je ne vais, vais pas dire ce mot pour l'instant. Parce qu'il euh, y a du travail à faire. Donc euh, dès que le mission est accomplie, c'est là où je peux dire que je suis fier de moi. Mais ce que je peux dire, je suis vraiment content d'être là. Comme je l'ai dit, qui ne peut pas être excité d'être à Fenabachi? Donc, C'est un grand club qui a beaucoup de, beaucoup de, de, de projets en jeu. Donc euh, aujourd'hui, moi, je fait partir à ça à 35 ans. Aujourd'hui, j'ai eu l'opportunité de, de jouer à, à Fenerbahçe. Bien vrai que j'ai joué dans les grands clubs à en Angleterre et aujourd'hui je suis là à Fenabaché à 35 ans donc euh, je dirais tout d'abord Alhamdulillah et euh, mais euh, le travail sera sera fait sur le terrain et j'attendrai dès que le travail est fait c'est là où je dirais que je suis fier de moi mais je suis fier d'être là Alors, Evet gerçekten gururluyum ama bundan Hı. bunun ötesinde aslında çok çalışmak gerekiyor. Bunun da farkındayım. Her zaman çalışmak durumundasınız. bu e, bu çalışmayla beraber bir yere varabilirsiniz. Tabii ki de çok mutluyum Fenerbahçe'de olduğum için. Zaten size de demiş olduğum gibi Fenerbahçe oynama, Fenerbahçe'de oynamaktan kim heyecan duymaz. Tabii ki Fenerbahçe çok büyük bir kulüp ve çok büyük projeleri, çok fazla projelere olan bir kulüp. Ben evet 35 yaşındayım. Tabii ki oynama fırsatım olacak burada. Oynayacağım takıma katkı sağlayacağım. Söylemiş olduğunuz gibi daha önce büyük takımlarda oynadım İngiltere'de. öncelikle şükürler olsun diyorum bu performansından ve bu geçmişimden dolayı. Ama çalışma ve başarı sahada olacak bir şey. biz eğer çalışırsak daha fazlasını gösterebiliriz. Très bon carrière. Tu as déjà travaillé avec Brut à Alanya. je sais que Alors, beaucoup, On sait déjà que es, quand tu étais bande de touches, tu n'étais pas triste, tu étais triste un petit peu de ne pas jouer titulaire. Alors il y a également 18 nouveaux joueurs et il y a également 10, 10 joueurs dans l'équipe au sein de l'équipe. Des fois, tu ne sauras pas jouer titulaire. Tu ne vas pas jouer titulaire. Est-ce que ça va t'effectuer négativement non, pas joué, non, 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 loin de là, c'est euh, le coach, j'étais avec lui à Alanya, ça s'est super bien passé. Il, il sait de, de quoi je suis capable, il sait qui je suis. Et euh, moi aussi je le connais, donc, parce qu'on a travaillé ensemble pendant, pendant un an et ça s'est super bien passé. Donc de dire que je ne suis pas content d'être sur le banc ou d'être comme ça normalement, je ne devrais même pas jouer. Je ne devrais même pas jouer et j'ai eu l'opportunité d'être là parce que j'ai fait juste une séance d'entraînement à la veille de match avec le club. Donc euh, j'ai eu la chance euh, d'être parmi les 18. Donc pour moi c'est avec un grand bonheur que j'étais là sur le terrain. Donc une chose est sûre dans le football que je connais aujourd'hui, ça fait 19 ans je suis, euh, je suis professionnel. Donc euh, une place pour moi, ça ne s'achète pas, ça se mérite. Donc moi je sais ce que j'ai à faire et euh, je vais travailler dur très très dur pour pour essayer de, de, de montrer à mes coéquipiers à mon coach ou co les gens du club pour essayer de d'avoir de, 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 ma place et euh, moi je suis là je veux jouer comme tous les joueurs qui sont là qui veulent jouer mais euh, je vais pas je vais pas l'avoir en claquant les doigts donc je vais travailler pour pour le mériter Ee, tabii ki hayır. Öncelikle e, böyle bir düşünce de olmam. Hocayla, e, hocamızla Alanya'da daha önce çalıştık ve gerçekten çok güzel bir yıl geçirdik beraber çalışarak. Kendisi beni tanıyor, ben de onu tanıyorum. Bir sene beraber çalıştık demiş olduğum gibi. E, tabii ki de normal olarak bir futbolcu olarak e, yedek kalmaktan dolayı mutlu olmam. Oynamak isterim tabii ki de. Eğer oynayabilirsem kendimi daha çok mutlu hissederim. Ben 19 yaşında profesyonel oldum ve bir kariyer elde etmek istiyorsanız eğer bu bunu satın alarak yapamazsınız. Bunu elde etmeniz, bunun için çabalamanız gerekiyor. Ben de buradayken çok fazla çalışacağım. Takım arkadaşlarıma, buradaki insanlara, kulüpteki çalışanlara fayda sağlamak adına, takımıma fayda sağlamak adına elimden geleni yapacağım. Tabii ki herkes gibi bu takımdaki herkes gibi ben de oynamak istiyorum ama tabii ki bu formayı da hak etmek istiyorum göstereceğim performansla. Ahmet Bey. Bir soru soracağım ben. Quand Il y avait le vidéo, on a beaucoup souri de ton vidéo de transférer. Il y avait les vidéos, mmh. il y avait Béji Ah, et le l'avion -la là, voilà, Ah, oui. yes. <laughs> Comment ils t'ont persuadé Est-ce que tu as également regardé cette vidéo Qu'est-ce que tu peux avoir sur le BJI C'est un Oui, j'ai regardé, j'ai regardé, regardé la vidéo, même ma famille, même, ils ont regardé la vidéo. Et euh, le mois que je regardais, j'étais avec euh, le président et les dirigeants du club ça m'a fait rire et euh, moi c'est des trucs ça me dérange pas du tout c'est un truc euh, c'est de leur dire aussi merci Le tu vois le, la façon d'atterrir dans l'avion et sortir c'est un sauf. donc euh, ça peut dire beaucoup de choses donc moi je je dirais euh, je l'ai pris avec euh, avec beaucoup de plaisir cette vidéo Ailem de izledi Zaten kulüpteydim o videoyu izlerken ve gerçekten çok güldüm videoyu izledikten sonra ve beni herhangi bir şekilde rahatsız eden bir video değildi bu ve teşekkür ediyorum tekrar burada. Tabii ki video çok şey anlatıyor aslında. Verdiği mesaj çok açık. yani ben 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 bana göre beni mutlu eden bir videoydu bu. Est-ce que tu as déjà parlé avec Moussa Sow, tu es également coéquipier avec Mamet mais si Ardier a déjà, déjà, déjà joué, si oui, tu veux dire Je connais, je connais les jours qu'ils étaient là, moi même il a, il a oublié de mentionner le nom de Mamadou Nian. Euh, donc il y, a, il y avait ces jours-là, à cette époque-là, moi j'étais à, à Newcastle et euh, dès qu'il venait, il nous parlait de Fenabati, comment il est comme grand club et tout. Donc... Euh, voilà, on a toujours entendu le nom de Fanavache par rapport à eux avant qu'on qu vienne en Turquie. Donc aujourd'hui, moi, j'ai trouvé un, un coéquipier qui est là, qui est en Sénégalais, qui m'a beaucoup aidé dans l'intégration, des trucs comme ça, de me montrer des trucs et aussi euh, de dialoguer sur certains trucs. Donc euh, c'est avec plaisir que, que, que je suis là et que je trouve un, un frère sénégalais et un, un coéquipier euh, qui, qui va être mon coéquipier. Donc euh, c'est avec plaisir. Evet tanıyorum. Bahsetmiş olduğunuz isimlere tabii ki ama Yankı da eklemeliyim. Tabii onlar Fenerbahçe'de oynadığı dönemlerde ben Newcastle'daydım. Onların vasıtasıyla da Fenerbahçe'yi tanıma fırsatım oluyordu. Tanıyordum da zaten biliyordum. Onların anlattıklarından da Fenerbahçe'yi anlayabiliyordum. Tabii ki bu noktada Senegal'li oyuncunun olması benim için büyük bir avantaj. Burada kendi ülkemden biriyle top koşturacak olmam benim için mutluluk, benim için büyük bir keyif. Selam. Ahmed a demandé ma question, mais je vais continuer. Tu est venu à Istanbul. On sait que tu es bon ami avec Dembaba, de et Moussasso. Et alors on s'est vu en fait à Istanbul. Est-ce que vous avez fait la connaissance Est-ce que vos maisons sont, sont prêtes <coughs> Peut-être dans la vie prochaine, vous pouvez être également à Istanbul. Oui, c'est des, des frères. C'est des frères de longue date. Demba, j'ai joué avec lui à Newcastle. Et euh, on, a fait, euh, on a passé un super bon moment ensemble. Donc aujourd'hui, je n'ai pas eu l'opportunité encore de les, de les croiser ou de les voir. Donc euh, nous, pour ces, ces trucs-là, ce n'est rien. Nous, ça, ça se rattrape, ça se rattrape. Donc aujourd'hui, moi, ma, eux, ils savent. Si tu viens dans un, dans un, dans un club, la priorité, c'est de, de, de s'installer et de prendre tes repères. Ils savent très bien. Et euh, en passant de là, je voulais faire un petit coucou. Dire dire que voilà, je suis je suis dans votre ville Evet, o saydığınız isimler benim kardeşlerim. Zaten Demba Bay ile birlikte Newcastle'da beraber oynadık ve çok güzel zamanlar geçirdik Demba ile. Tabii ki şu anda çok fazla fırsat bulamıyorsunuz görüşmek adına. ama büyük bir kulübe geliyorsanız onların da söyledikleri zaten buydu. Yani önce adapte olmak durumundasınız. Ben de buradan onlara birkaç şey söyleyeyim o halde. Şu anda şehrinizdeyim, çok iyi durumdayım ve sizlere selamlarımı iletiyorum. Başka Teşekkür ediyoruz. Son olarak Merci çabuklu. beaucoup. Teşekkürler. je vais celui qui a pris l'interview sous le soleil là. que en Afrique, faut prendre l'interview sous le soleil. Oui, <laughs> ok. oh, Je comprends. <laughs> <laughs> <T 'ak gülüyor> <'ak. t> <laughs> L'autre côté, non pas. Tourne le, le maillot. Tu peux t'habiller maintenant. Tu dois le porter. Oh oui, tu peux t'habiller maintenant sur ton t-shirt.